Ia mandeni me·asani bimingde, na·simangna anga rasong chaeba aganatja, chonnikeba aganatja, pilak candidate-rangkoba one dakjane. Jingjangan gabane, ia gurio. Oe, ia guriode jingjangan gaba, kakket. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Dakemina ripengrang, anga ian kam ka·a joljol chadengna video tariatenga. Kema ka·bo mainanoba sera bera tariatengane ripengrang. Dakemingbani ia video, da·ode bia Salen Sangma ine dona, skangde Pamong Barsrang ine donamo. Dakemingbani na·simang bini agangipa kattarangko knana gita man·gen. Ian gure manggni katchepenganamo, gure manggni katgipaoni mangsa first-gipa ong·ana. Dakemingbani bini chanchiani gitade ian sal jingjangko bia man·na ka·dongenga inema bia aganenga. Indiba ju mangsa inemina bia saba aganpil·tengamo. Dakemina na·simang maidake comment nika na·simang chanchiemina aganataibojok. Dakemina hai anga video-ni clips-rangko ra·na gita nakenga. Bini agangipa video-rangko joljol niangna. Da·alo anga aganatna sikbigen. Comment ka·giparangba ia eko manderangni share ka·nangkosa naenga solenga. Uni gimin, ingiparangkoba angade mitelaia. Aro bagipa party-ni indakpile chonnikenga, ikoba angade mitelaia. Uni gimin, knana ba ma·sina ia mande me·asako sikengjokna ine angna comment ka·ata. Uni gimin anga da·o tarake na·simangna on·atpaenga. Uni gimin anga a·bachenge na·simangna anga aganatgen. Skango sal Salengara MP-na chakato, gure manggniko tarakbrete katpae katsekanga. Uno nangni check ka·e nia gita, sal Salengara danang, da·o an·chingni MP gital man·aha ine anga bebe ra·na maro. Uni giminsa, da·oba, ia gure manggniko katsekbagipa mande me·asa ine na·simangna man·chongmotgen ine anga aganata. Ia jumang tik ong·genchim ong·ode, Saleng gita, sal Saleng da·o an·chingni MP gital gita man·gen. Indiba ia jumangrang bang·a manderang aganenga, basakobade ong·ane, basakobade ong·jane agantokenga. Uni gimin, jumangni giminde angaba tik ong·na man·ja. Nikani giminsa nika, angni skango an·chingni da·o MP gitalko nikani giminsa. Angara cheke dongengachimro, indakesa tik-tak counting-ni somoio sal Saleng man·jokna MP-de ine aganataro. Uni giminsa, da·oba ian dake ong·genchim ong·ode, kakket ong·genchim ong·ode me·asa man·gen ine aganatani ka·sa ripengrang ne. Uni gimin, ia mandeni me·asani bimingde, na·simangna anga rasong chaeba aganatja, chonnikeba aganatja, pilak candidate-rangkoba one dakjane. Jingjangan gabane, ia gurio. Oe, ia guriode jingjangan gaba, kakket. Ia jumangrang jujajagenchim ong·ode man·gen. Maina bang·a manderangan agana, jumangde jujanaba man·aia, ba basakobade tik ong·ja ine agana. Uni gimin ka·sa ripengrang, na·simango anga kema bi·naba sika, maina jumangrangni angaba katchi gunok nikgipaba ong·ja, maina iade nikani giminsa angade skang ia gnigipako, sagipako nikani gimin gnigipaba ong·na nanggen, man·chongmotgen, me·asaan ine angade aganatane ka·sa ripengrang. Uni gimin, da·alo na·simang angko tikelgiparangba bimingko knana man·aha. Ia an·chingni da·o candidate chakatenggipa Jingjang Marakko anga na·simangna aganatman·jok. Uni gimin, sal Salengni gita angni cheke donga gita ong·ode kakket ong·bebegen ine anga na·simangna aganatenga. Indiba jumang hajokona kakket ong·ja, ong·ama ong·jaoma, an·ching counting-ni somoisa ma·sigene ka·sa ripengrang. Uni gimin sal Salengkoba anga indine aganata. Counting an·ching ma·sigen, angaba cheke dongenga iko, bini gure manggniko katsekange tarakprete re·ange nikrikgijaniko counting-osa ma·sigen. Bibin sal Salengko aganbebejok, ia Gambegreode sal Salengan dongrikongjok, amjok ine aganaro, uni giminsa, indake ong·genchim ong·ode da·oba ia gure manggniko katsekange ia me·asa ine na·simangna aganatane, ka·sa ripengrang. Indiba, jumang tik-tak sal Salengna gita ong·ode amgen, jingjang man·gen, anga na·simangna aganatenga. Indiba jumang tik ong·ja ong·ode, medakchandi man·gen ne, anga na·simangna aganatenga. Maina angni skanggipa jumang, maina bini gario sign ka·a jaksi tapa, bilongjok chakjajok ine anga na·songna skanggipaba medakchandiko aganata. Ia jumang tik ong·jaode medakchandi man·gen, tik moton Angni jumang sal salengna MP-o chakatgipa man·na gita ong·genchim ong·ode, an·chingni by-election-o chakatgipa Jingjang Marak chigen, anga indine na·simangna aganatenga. Jumang tik ong·genchim ong·ode niming. Tik ong·ja ong·ode, Midap Chande angni pass-gipa nikgipa man·gen. Uni gimin sakgniko cheke dongaibo ine anga sakgniko aganatenga ne.